Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Non neli kedo lake Biswanath alongri, dak Pabhoi Misamari, Ronghang arong, daksi dolo Juipathu aklam along lapen ladak non labangso Juipathu aklam along isi ladak, Lunkan Amalin mate ladak ajasemet ladak Rong Aje pu non kachingvai kachingsai, labangso aklam alongsi dolo. Lapen ladak nelitum nangkahumri kevang athepi lake, arnivang ta nelitum Biswanath Karbi Live kelang arat aphan nelitum ahin pen, prekjek prekjek ason nanglitum aphan nangkapaklangji akabor-i ason thakthaksi pini lethot sitame, nanglitum aphan isi prekjek ason nangkapaklangji aphansi bor-i ponlo. Lapen ladak, isi ning arong meme, pi apotsi ning arong meme pu alam abang pulo tangte dak, Biswanath alongri bang akhei ke-ong munak, bang akhei anglum along kedodun a-Karbi ariso atum sitame, mena ladak akethek ajakong mate methang a-talent pen ladak isi angsong anghoi an mate aphrang kapaphrang dunji aphan mate, isi methang a-talent methang akethek pen isi akhei aphan nongme kevan lapen isi akhei aphan isi represent, ladak alangli ahin pen dak karjap lapuson inut ariso do, alangli pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Kopi apotsi labangso ariso aphan nanglitum athengno mate Biswanath Karbi Live achatai pen nangkepaklangji pu ma lake, ajasemet nanglitum kadokave ta chinilo, kekan lake madu ta, ningdokpiklo, kekan thekthe pusitame ilitum kaiketa ning karong ahut pulo tangte kaningtung dukji lapen non malom ongdung, ove kimi atum pusitame ajasemet kekan kelun laheihui chihungpiklo lapen ahoklo, kekan kelun pen pusitame isi akhei aphan ilitum pachingthur un. Lason thakthaksi, dak ajasemet, kekan pen ladak ajasemet ladak methang, dak, ajasemet coaching pusi pupo, dak kekan kethan, ladak isi, hip hop ladak kekan kethan do ladak ke anut kaprek ta kali. Bang akhei anglum along kedodun, Karbi ariso si ladak vang pen alangli kethek ajok ladak, penang an osomar do nanglitum, dak camera person Govin Tisso nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lapen ladak alangtum, kekan ka-practice alongsi non itum dolo. Lapen labangso kekan komantu pensi kapangcheng ma lahai angton alam nelitum non dak, nanglitum aphan kapaklang ponji aphan bor-i ponpo. Non ladak alanglitum practice bomlo dak, do Biswanath alongri Pabhoi Misamari, dak, Terang arong, amekar arisomar inut do, Bidya Sing Tokbi lapen dak, alangli ari asangho do ladak, kekan ajasemet alanglitum ladak, kekan thanbom, dak arta jumpikpik aklim somar atum ta do ladak, jasemet, kekan nangka-practice dun. Ahoklo, kekan kethek lake ilitum kekan pu aphan chot kali, dak ke okpran aphan ta mepik. Athema ilitum kekan ka-practice alongsi methang okpran, meponji. Lason thakthaksi, pini labangso kekan chatai mate labangso coaching, labangso, dance class komantu pensi kapangcheng ma laso alamthe angton pen kachiniji aphan neli dak, master dolo, dak dance master mate ladak alang, kethan labangso kekan akuru do Bidya Sing Tokbi, lasi alangliphan neli dak, alangli BGO, alangli kekan osomar atum aphan kethan loklo sitame, dak neli la, Bidya Sing Tokbi aphan neli dak asapso karju ponji aphan bor-i ponpo, aphrangsi, nangliphan Biswanath Karbi Live ahin pen, suri suri akardom pilo. Kardom lo. Kopi apotsi kipi ma pulo tangte Biswanath alongri along bang akhei anglum along dodunkok pusitame nangli inut Karbi ariso. Nangli hem dojoije pin pen methang a-talent, methang kekan kethek labangso nanglilong anchot kali. Nanglilong, non bang pharo isi atum nangpathekdun nang labangso klimsomar atum aphan kekan kethan lada. Laso ajok nangliphan kechengsi choro parpiklo. Lasi, kechengsi nangli dak Biswanath Karbi Live, kelang arat aphan, nangli ahin pen labangso dance class aputhak ko-ansi ning arong ma nangli labangso, methang ta kekan lapen osomar aphan ta kekan kethan pon. Nangli ning alamthe nangli than pachiniji ma jarso. Kalang, kalang. Kardom lo, suri suri kardom lo. Lapen neli kekan kecheng ke ladak abangke rong atum pathek nang pare nang ili Karbi atum ta ave ong lapu nat athak lapen Chirinti Te-ong lapen dance abangke lalo je emethang ebang fitness karne mesen bemar hajar kom lapen dance ke kosonlo, dance ke ilitum Karbi atum keledunde ajok lasi peledun nang, pethek nang, pere nang pusi kadokave aphanta choningrilo, lapen ne thekchot pulote, ne thekchot mo ne un-edetlo pulote, nephi atum abang avedetpo pusi kejaponlo, lasi thektha, retha, kadokave Karbi atum ta mane ekgut dotha pulo, lasi rong pen ta kechengponlo non ladak abangke, dui ma anta avelang, der ma ne avelang he, sitame osomar atum nangcharlidun an atum aning hangpikpik apot, lapen thek ta thekdappiklo, nanglitum thek inglonglo, Aro nening ta arongpiklo, lasi kacharli atum ta aning arongpiklo. Lapen nangliphan puthot karjuthu kangtung abangke ajasemet kekan ahin abangke ilitum society along, ilitum homaj along abangke ajasemet ardi kechipipe lapen aning kechirung lapuson ave ahok. Lasi non lapuson ahin nangli dak ajasemet kekan ahin nangli penang dak Biswanath Chariali town along mata nangli dak dance class nangli ingpuponlo, hadak ta nangli kekan ta than-ikbomlo. Non puthot ladak Pabhoi Misamari ahavar Ronghang arong labangso aklam along sitame non puthot dance class nangli pangchengponlo. Sitame lahai nangli kapaphrangdun, nangli ko-ansi kesung keboi kachetong ma lahai aphuthak nangli ning arlo honduk alamthe pusi pupo, sapso rat aphan thanji ma? Kalanglo, labangke kenangsotlo. Ne kecheng ke 2013 pen sita hem problem lo, hem akesar ta ave, methang cycle hajira choklem chot pensi charli, lapen non ta ave, support ave amat ta, sitame lapusi kam choklembom, ne methang aphan practice bom, ne chothanbom, ladak kethan pen osomar fees long pote ne bahera charlidun, lapulo aro hem ta support ave, rong pen ta support ave, rong atum ke nephan ke kekan le pichonghoipo ma, kelun le pichonghoipo ma, Arleng atum ke lapu pinak, sitame bang akhei atum ke lapu ke undunbomlo. Ili Karbi atum ta thekdunnoi, redunnoi pulo, itum aro lapen Biswanath Chariali angkang angbong pen neli nemethang inutvet kekan school cheparjap choram chot chorek chot pen chipiduklo lapen non asap osomar atum ta aning hanglo, lasi rong ta japonlinlo lapen ke adap 8 baji pen 4 baji an mistri jugari dunlang lapen 4:30 baji pen 6:30, 7, 8, 9 baji an factory dunlang. 10 bosor lo lapen non ta mane struggle bomlang. Struggle bomlang. Support ave ajoklo he. Support kave ajoklo. Support dolote non ne konane si dopo he, sitame support avedet ajoklo, lasi ne osomar aphan japon ronglo. Ahoklo, ilitum ajat akam, ajat asai le ilitum klem pusitame kesung keboi kachetong do sitame labangso ning chepabi nangne, neli puji pu abangke. Athema labangso nangli ning kachepabi bedet ajok pini Bidya Sing Tokbi komat pulo tangte Biswanath ahavar along ke inut dancer pu nangliphan pini arni monit atum nangchinilo lapen nangchethan nangkoklo. Lahenlo pirthe vang jongsi simbon dun agnete, lahenlo pirbi vang ale pu. Chandrakanta Terang alunjir ason thakthaksi, nangli ta pirthe vanglo, neli ta pirthe vanglo, lason thakthak pirthe monit nanghachelo. Sitame pirthe kevang jongsi kopine simbon ave pulo tangte pirthe kevang kopilo ale. Lason thakthaksi nanglilong ale thetan dolo, nangli inutvet kethek anchot kali, nangli kethek ladak osomar atum aphan katekang. Lapen isi akabor-i nangliphan choro parpiklo, alangli chethanlo, Biswanath Karbi live kelang arat don aphan alanglitum, alangli din bohor, alangli kangdat dunji, arni kangsam puthot engdat dunji, andet si alang lahai kekan kethan lapuson kachepaduk ariso, lasi nelitum Biswanath Karbi live ahin pen nangli ansose kapaphrang dunji aphansi nelitum hirjume nanghangpiponlo, lapen ansose nangli ingtontedet nangpo nangli. Labangso keklem aputhak. Lapen nangli kopine puthu ingtunglang ma laso kekan dance class aputhak? Kalang, kalang. Lapen ke 2018 aningkan ne student bahera ledun he. 2018 December 10 tarik Bhopal, Madhya Pradesh ne student banghini undun. Latum non Bollywood along chance longlo, Bollywood along serial ajo latum try bomlo, non kori bomlo. Lapen ke nelong nangcharlidun student lo. Lapen non la thanbom bahera pen kevang ne student lata, la kacharli nelong nangcharlidun 2016 something nelong nangcharlidun non thethu-o anlo. Lapen ne student do-an atum ta nephan aning nangchethepik. Aro ne kethan mate ne son son ta dolang sitame ne kethan abang le kaprek a-design. Aro arul do, arul abang ne bang mane lasonlo je bang ke poisa kecho lapuson chotlo. Sitame ne bang ke kethan pulote than pame jatlo lapen kadokave atum ta nangthekdun tha, nangredun tha pusi choningrilo kadokave aphanta. Lapen dak non labangso nangliphan karju ingtonte aphrang, dak kekan ke dak angkung do pusi pu, dak classical pu doji ta ho, ladak hip hop do, lasi nangli kopi ahinsi ladak kekan kethan ma, asapso thanji ma? Non neli bang ke modern bangsi than, modern apart ke do sitame freestyle pusi pu, freestyle si than, modern along 15-16 ta part do, la 15-16 ta part anta nelisi thanlo, lapen freestyle pusi pulo laphan ke, freestyle mane hip hop, Bollywood, popping, krump, dolo. To choro lo, dak neli non thekpon thulonglo, nangli jirpo inut do thulang, ladak nangli kepathan arabri, Ari asangho ason pen amen koson-iklo? Amen ke Tilok Telenga. Choro lo, আচলতে ইয়াত আমি আহি দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যে ইয়াত বিদ্যা সিং তকবীৰ লগতে তেলেংগা ভাইটি এজন আছে। আচলতে খুব ধুনীয়াকে কণ কণ ল'ৰা ছোৱালীক তেওঁ আচলতে ডান্স ক্লাছ, অৰ্থাৎ এই নৃত্য যিটো প্ৰশিক্ষণ ব্যৱস্থা, প্ৰশিক্ষণ দি থকা হৈছে। প্ৰথমতে তোমাৰ চিনাকিটো দিবা নেকি? নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী তিলক তেলেঙা আৰু মই বিহালী অঞ্চলৰ হয়। মোৰ প্ৰিয় বেদেতী। আৰু মোৰ এনেই ডান্স শিকা 4 বছৰ হৈ গৈছে আৰু এতিয়া ছাৰৰ লগতে মই টিচিং লাইন কৰি আছোঁ। এতিয়া ছাৰৰ লগতে মই কৰি গৈ থাকিম বুলি আশা এটা আছে আৰু নিশ্চয় এদিন সফল হ'ম বুলি আশা এটা থৈছোঁ আৰু। নিশ্চয় এদিন, আচলতে আমি চেষ্টাৰ অসাধ্য একো নাই বুলি কয়। তো তোমাৰ এই চেষ্টা তোমাৰ এদিন সফল হ'বই। এইখিনিতে তোমাক এটা কথা মই ক'ব বিচাৰোঁ, আচলতে আমাৰ সমাজত এই ডান্স বা ছিংগিং এইটোৰ ক্ষেত্ৰত খুব কম প্ৰাধান্য দিয়ে, আচলতে গুৰুত্ব খুব কম দিয়ে মা দেউতাই, ল'ৰা ছোৱালীক শিকিবলৈ নিদিয়ে আচলতে। তুমি কিবা ক'বা নেকি এইটোৰ ওপৰত? এইটোৰ ওপৰত মই ইমানতে ক'ব বিচাৰোঁ যে নাচ গানটোক এনে মানে আমাৰ ইয়াত বেছি মানে কম, কি কৰিম বুলি ভাবে, ডান্স, নাচ গান কৰি মানে কি কৰিম, অনলি পঢ়া শুনা বেছি ফ'কাছ কৰে। কিন্তু মানে চবফালে বৰাবৰ হ'ব লাগিব, তেতিয়া মানে লাইফত কোনটো ছাকচেছ হ'ব কোনো ক'ব নোৱাৰে। তোমাৰ নামটো কি বুলি কৈছা? তিলক তেলেঙা। তিলক তেলেঙাক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। তোমালোকৰ এই যিটো প্ৰশিক্ষণ ব্যৱস্থা, অৰ্থাৎ ডান্স ক্লাছটো, এইটো অব্যাহত ৰাখা। আমাৰ ফালৰ পৰা তোমাক সদায় আশীৰ্বাদ দিছোঁ। হয়, আচলতে ইয়াত ডান্স ক্লাছত আহিয়েই আমি দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যে খুব কণ কণ ভাইটি ভণ্টিসকলেও ইয়াত ডান্স ক্লাছত ইয়াত আহিছে প্ৰশিক্ষণটো ল'বলৈ। মই প্ৰথমতে এই কণমানি ছোৱালী এজনী আছে আমাৰ সৈতে এতিয়া, খুব বয়সত 3-4 বছৰ হ'ব। মাইনা, তোমাৰ নাম ক'বা নেকি? কি নাম তোমাৰ? অনুষ্কা গোৱালা। অনুষ্কা? তাইৰ নাম অনুষ্কা গোৱালা। তোমাৰ মা দেউতাৰ নাম ক'বা নেকি? মাৰ নাম জ্যোতি গোৱালা, বাবাৰ নাম অনিল গোৱালা। ধন্যবাদ দেই। আচলতে হয়, ইয়াত খুব কণ কণ ল'ৰা ছোৱালীয়ে ইয়াত আহি আচলতে ডান্স ইয়াত শিকি থকা আমি দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। La-an chot kalilang ladak, dak methang ariso mate Karbi ariso si kethan apot dak Karbi arong along si dak kethan apot dak Karbi ovemi atum sitame do, dak arta jumpiklang, nang Karbi ma? Nang men kopo? Nimrita Ronghangpi. Kopo ha? Nimrita Ronghangpi. Nangpo pen nangpei amen kopulo? Priya Teronpi. Nang school dun ma dunde? Dun. Nang dance lake kan nangning dok-o ma? Nangning dok-o ma? Okay, choro lo, dak do, dak netum choro nangji, labangso kekan kethek lake, itum kekan chonghoipo pu aphan chot kali, kekan la thek pulo tangte e-ok epran ta methunji, lasi ladak dothulang ladak, kaprek kaprek atum ta dak arta jumpikpik, osomar atum ladak do kacharli anparta ilitum non akai, ilitum kekan ta thek nangji, kelun ta thek nangji, ajat ason ta ilitum thek nangji. Lapuson apor ahut ladak, dak jasemet dak prekjam prekjam abangphu atum do, lasi ne karjuponji aphan bor-iponpo, কি নাম তোমাৰ? Rahul Ronghang. Rahul Ronghang, Karbi di, nangpo nangpei amen kosonlo? Nepo amen ke Sarthe Ronghang. Aro nepei amen ke Kamel Rongpharpi. Nang kekan komantu pen lo ladak nang kedun? Ek hopta dolo. Ek hopta dolo. Okay, charlidun pamenan de. আচলতে ইয়াত আৰু আছে ভাইটি এজন খুব কম বয়সৰ। ভাইটি, কি নাম তোমাৰ? নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী সীমান্ত কেওট। সীমান্ত কেওট? হয়। Okay, তোমাৰ ঘৰ ক'ত আৰু মা দেউতাৰ নাম ক'বা নেকি? হয়, মোৰ মাৰ নাম অঞ্জলি কেওট আৰু দেউতাৰ নাম তৰুণ কেওট। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। শিকি থাকা। Ahok lo pirthe kevang ke jongsi ili kacharli lapuson anchot kali, kethek nangji ason do. Lason apor ahut ilitum arta jumhek pensi ajat ason sitame kekan ta charlipon nangji, kelun ta charlipon nangji, lo kacharli pusitame charlipon nangji, lasi ladak Bidya Sing Tokbi alang kachepahemphu pen ladak kekan kethan along non itum nangkomri kevang pen dak ajasemet ongdung Karbi a-osomar atum dak kekan kacharlidun do, lasi dak kechengsi abang ke ne amen arjuponpo, dak kadokave aphanta arjupon-et anke un-e sitame la inut banghini atum aphan amen arjuponpo. Nangmen chethanji ma? Nemen ke Prothimi Kropi. Nang rong ke konatlo? Misamari Bogasam. Nang ladak kekan komantu pen ladak nangcharlidun? Hopta isi avelang. Hopta isi avelang di. Ahok lo, alanglitum dak irui pen ruini an avelang dak nangkekan nangkacharlidun rinti sitame amo pen itum thekdun longlo, kekan kacharli thekpikpik. Non dothulang ladak, bongso dothulang, bongso ke konat pensi kevang ma chethanji ma? Misamari Bogasang pensi kevang. Nangmen ke? Nemen ke Molina Kropi. Nang kekan ning dok-o ma? Ne ning dok-o. Nangtum ko-an bak kekan, ko-an ning arong lo dak nangcharlidun pen, charlilonglo ma penang an bak? Hopta isi avelang ne nangcharlidun ke. To, chorolo ladak dothulang, ক'ৰ পৰা আহিছা আজি? তুমি নতুনকৈ আহিছা নেকি ইয়াত ডান্সটো শিকিবলৈ? ক'ৰ পৰা আহিছা? মিছামাৰী বগাচাং। কি নাম তোমাৰ? মৌচুমী ভূঞা। কোন ক্লাছত পঢ়ি আছা? 7। ক্লাছ 7ত। ঠিক আছে। Dak dothulang bongso, Karbipi bo? Dak bongso do, alang ta Karbi lo, lasi nangmen nangchethan ma? Nemen ke Hemphi Rongpipi po. Hemphi Rongpipi, okay. Nang ko-an angdeng si non charlibomlo? 6. Class 6. Kekan ning dok-o ma? Kekan thekdunlo ma ingta dak charlidun pen? Asap sap thekdunlo. Sap sap theklo. Okay, chorolo lason charlidun nangpo. Dak alang dak do, bongso non inut dothulang, alang ke ladak, dak Biswanath alongri abongso kali pusi pu, pamo Karbi Anglong pen pusi pu, lasi kechengsi nangmen nangchethan ma? Kardom, nelimen Rublin Rongpipi. Nang konat asor lo chethan ma? Karbi Anglong pen neli rong ke Archon. Archon. Ha. Ahavar kopu anatthu lo la? Dongka pen apar. Oh, Dongka anatthu di. Nang komantu pen lo ladak kekan nangkecharlidun? Tarik 6 September. September pen. Ha. Nangning arong-o ma kekan nangcharlidun pen? Neli ning arong-o. Dak la nangtum Bidya Sing Tokbi sir dak nangtum aphan kekan nangkechepaduk, nangtum pine choro ingtung ma sir aphan, pine la-an kekan nangkechepaduk pen nangtum aphan nangkethan di? Pilo pupo sir aphan? Sir aphan ke thank you pudun tuklo. Netum aphan nangthan ke. Arleng asomar papi thek-ang pu. Kani kachepakosto pen nangthan netum aphan. Choro. Choro parpiklo, pini nelitum labangso asai angdeng abang la-ansi ingtonponkokpo. Ilitum isi ning arong abang ke lalo, dak bangkhe anglum alongsi do, dak Biswanath alongri kedo Karbi atum sitame methang Karbi ariso si ladak kachepahemphu pen kekan kethan. Lapen ladak jasemet abang ke dak Karbi osomar atum sitame dak nangkacharli, kaprek kaprek akhei ta do-o ladak nangkacharlidun sitame Karbi klimsomar atum sitame ladak kekan ahin kachihung, dak kekan nangkacharlidun, labangso ajok kevang pen itum ta ning arong parpiklo. Tebon sita pini abang ke labangso asai ajaimek la-an pensi ingtonponkokpo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.